Саярбук чтение стало еще доступнее. Слушайте аудиокниги, скачивайте все заранее для чтения без интернета. Интуитивный интерфейс, широкие возможности выбора настроек, книги на русском, якутском, а также языках коренных народов Севера. Аярбук. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэ компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Бүгүн бээтинсэ, ол эбэтэр оттон хас бээтинсэ ахсын Өркөн өй оонньуу буолар. Уонна оттон бу нэдиэлэни быһа үлэлээбиппитин бээтинсэ кэлэммит өссө кыратык ноҕуруускалыы түһэбит. Уонна оттон өрөбүллэр кэтэһэллэр. Өрөбүллэргэ олох бары дуоһуйа сынньаныахтаахпыт. Онон бүгүн бээтинсэҕэ Өркөн өй оонньуу барыгытын биһирэмнээн ыҥырдаҕым буолуохтун. Уонаттан биһиги биэриибит чугас аллар атаһа доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата. Кинигэ билии төрдө буоларын хаһан да умнумаҥ. Махтанабыт биһиги доҕотторбутугар. Оттон бүгүн биһиэхэ оонньууллар бастакы түһүмэххэ ааспыт сырыыга оонньууларын саҕалаабыттара. Ол курдук Азбука канцелярскай маҕаһыын үлэһиттэрэ Алеандра Тотонова уонна Василий Хлопков. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ ааспыт сырыыга биһи кыттааччыларбыт боруонса мэтээл ыйытыктарын олус сүргэнник чэпчэкитик ааспыттара. Онон бүгүн кинилэр үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыктан саҕалыыллар. Э, онон ситиһиилэри баҕарабыт. Долгуйаҕыт? Дуо эбитэр ааспыкка ордук долгуйбуккут? Ааспыкка бастакы сырыыбыт буолан долгуйуубут улахан буллаҕа дии. Билигин буллаҕына били арый уже билсибит буоламмыт караус долгуйуубут. Аха, сеп. Ол гынан баран быһырыыга ыйытыккыт арый да ыарыыр. Сеп да. Сеп дьэтон билиҥҥи туругунан эһиги көмөҕүтүн барытын илдьэ сылдьаҕыт туһана иликкит. Дьэ билигин ыарахан ыйытыктарга дьэ туһанаарыҥ. Сеп да. Сеп дьоҥҥут, сэргэҕит, коллегаларгыт бары билэн олордохторо буолуо. Аха, уонна тэҥҥэ бүгүн ыалдьар буолуохтаахтар. Сеп онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бу чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ол курдук дьэ биһиги оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Эпипи курдук чэпчэки ыйытыктары биһи аастыбыт орто ыйытыыларга киирэбит. СССР, ол эбэтэр Сэбиэскэй Союз народнай артыыһа Дмитрий Ходулов аатырбыт оруола ханныгый? Гамлет, Макбет, Отелло, Ромео. Тохтоо маннык били черептаах Гамлет. Вот маннык черептаах турар хаартыскада бар обраһа. Ходулов, именно Ходулов кинеде. Ага. Быть или не быть ди, оччоҕуна Макбет то буотах, Ромео, конечно, буотах, Отелло или Дездемона дири да. Отелло. Гамлет. Гамлет эбэтэр Отелло диһаныбын мин, хэ? Отелло. Антохто. Гамлет. Быть или не быть, дир, короче. Ага. Чона. Тохто, ох. Маннык ханна эрэ олох кыра сылдьаммын көрөн аһарбытым хэп хаартыскатын. Оһох атыылла бит. Точно? Атыылла маннык гримнаах хаартыската. Отон Гамлет кими гримненен чепчи? Ох, атыылла же били хара батта дии. Ону кини ханна маны хара уонна маны маҥан тухары таҥастаах ханна эрэ обраһа маны харахпар хаалан хаалбыт. Отомары яха черептээх Ото хандар черептээх курдук өйдүүм. Хэп но били туохпун воспроизводи гынан көрдөхпүн арааһата маны хара туохтаах. Жere. Гамлет маҥан, Отелло хара, Макбет. Макбет да буолбатах. Или Отелло, или Гамлет. Рискуйдуут да. Диэн. Ханатабын эһиэхэ көмөлөөххүт наһаа үчүгэй. Биири да туһана иликкит. Туһана иликпит аха. Да, биэһин биэһин да диэн бар. Онньу Ленина договорились, что серебро тутуохпут диэн. Да. Дьэрэ. Улахан заявканы биэрдилэр. Череп баара дуу буоҕа дуу? Тохто. Сан хадары черептаах тиһанаабытым. Онтон ох. Таҥаһа хайда этэй? Маҥан маннык, как у этих, били, туохтар курдук, короче. Как эти. Чона Гамлет будак була. Гамлет английский типа такой. Сөп, череп чин киһи төбөтүн жаржаматын этаҕа. Ага. Эп. Атылла да чона. Атылла диэх. Э, ансыйлаах. Атын насколько төһө тухтааххыный? Эрэллээххиний диэ. 50 на 50. 50 на 50, ага. Атын билин биэһэн на биэһэн ыллахпытына итик кеппиэти хааллара эһиди. Очона Макбетен романы ыллыбыт, ну, как будто 50 на 50 уже бар. Гамлет или Отелло булла. Очона Отелло диют. То сыйлалых вот это. Хайыгды чона. Право на С первого вопроса рискуйдут, да. Тере, күндү күрәшер бит. Ча Отелло диэххэ. Манык болхуннах буллаҕына. Точно. Болхуннах. Все, чон Отелло. Короче, билит. Қасаас ахыр көрбүкүн Элеандра. Олох өйдөөбөппүн, олох кыра халдьан көрбүтүм. Кыра я қасаас кыр. Оскола кирин нине ду, оскола үене хылдьаң ду. Осколаны бүтүрээри хылдьаң ду. Олох кыра халдьаммын, начальный класс кэйин үөрэнэрим болор аата. Отоннук баҕар эн Дед Мороһу көрбүт булуохпун сөп. Мин опсайынан ол Хаха театрын книгата дуу или Саха театрын артыыстара кэлэн биһиэхэ онно Намҥа гастроллуу кэлэ сылдьыбыттара дуу, ол иһин онно били барыахпын наһаа баҕарбыппын улахан дьоннор илдьэ барбатахтар быһалаах. Короче, уопсайынан маннык били в память врезалась эта картинка. Хэп. Онно Дмитрий Ходулов диэн ныртык өйдүүбүн. Онно как будто бы гримнаах билимин хара киһиһэп, онно манны маҥан туох таҥастаах, короче, били эрине сылдьар. Сари образная диэбит курдук. Отелла туох туһунан этэй? Отон Ата Была Күнүүһүт өлөрөр, короче, били тугун. Сөп, жere onun he bitehik bitehikте хоруйгут. Хайы буллай? Отелло. Алеандра хайы бити? Отелло диэхэ. Отелло диетет. Отелло дигит туһуохту. Девять. Дигит. От Алеандра олох дибит диэбэт дие. Хайы бити Василий? Там болохуннах буллаҕына это точно Отелло. Гамлет болохуннах дьиэ буллаа дии. Ох, тохта. Болохуннах онно. Подсказка лапта. Ылыкка. Давай. Ханныгы? 50 на 50 точно хэт түбэспэт ман. Тойдахына Гамлет Отелло. Право на ошибку лыха. Онно Отелло диэххэ. Хаты тугулагы ди? Право на ошибку. Аха, тирэх көмөн алаллар. Сөп, жere биһиги кыттаачыларбыт буккуллан хайдара өшөбөт иһин оҕо хаасын ханы хатаатылар игин эп тогуна баран ол эмиэ үчүгэй онуттан улаханны көмөлөспөтө быһылаах улаханаалара онуттан кинилэр көмө көрдөөйдөр онон баһаалыста компьютербыт дьэрэ тирэх көмөнү ылдылар онон дьэ биһиги билин ол гынан ханныкка хатар ханаагыт Отеллоҕа. Атылла Атылланы биһи ыллыбыт билигин сыыһар түгэҥитигэр халгыы кыттаҕыт өйдөөн кэбиһин эпта онон дьэрэ септөөх оонньууну эппиэтигэ билигин көрөбүт баһаалыста манна хайыаххайын эрэ хаарскатын көрдөрүҥ Көрдөрүм те. Сеп ту сыыһа дуу илиитигэр кини дьардьамалаах турар эбэтэр сеп дьэрэ онон септээх эппиэт Отелло. Отелло хамай сеп дьэрэ эти хей реакциятын Надо көрөппүн было баҕарбытым рискнуть. олох хэпкеттиң бу Алеандр бу кыдьык Ол илиитэ маннык гынан турарын вот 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 көрдүгүт батта Чан чего? Онон баһаалыста дьэ бу Отелло диэн сөптөөх эппиэт манна сөптөөх музыканы холбуохутун дөһөп вот наһаа Ол гынан оттон олох наһаа үчүгэй дөтө кини мавр этэ иннигинэ хара наһаа үчүгэй чаҕылхай гримнээх батта дьэ көрдүгүт ити СССР народнай артыыһа Онон дьэ сөптөөх эппиэт буолла салгыы барабыт эһиэхэ өссө биир көмөлөөхпүт онон то дьэрэ ыйытыкпыт маннык. Улуу поэт Александр Сергеевич Пушкин өлбүт сирин аата. Черная речка, Черная гора, Черный риф, Черная долина. Ох, маны точно билэбин мин. Ты билэн да? Мине да мине чона. Это Риф точно ботах, речка ботах, гора или долина ди. Возможно, гора. Гора? Долина, да. Речка. Окей. А, черная речка. А, черная речка. А, черная речка. Алеандра ол эпиэккер хоруйгар эрилээхтин. Ага. Василий, ылабыт? Алеандр Ылабыт, ылабыт. Ылабыт тиэ. Септянан ылыаххайыҥ уонна көрүөххэ септэх хоруй. Сеп тысыыха ду. Дere. Черная речка диэн диэки бар. Олайдан көбүс Василий. Алеандра бар буолан хата көмөҕүтүн туһаматыгыт. Опыт көрдөрөрүнэн мин эдэрим наар эпэбитин диэн. Сөп dedi. Ини ыарахан туохха эмиэ итини эмиэ толкуйдаарын холобур өссө уустук туох кэллэҕинэ. Эп Онон буллаҕына чэ Улуу Пушкин Дантеһы кыттатан дуэллэспит сирэ ити Черная речка диэн эп ону өйдөөн кэбиһиҥ ити эмиэ билиҥҥинэн да Санкт-Петербург атына Нева таһынааҕы кыракый эмиэ үрэх баар ол онно баран диэ суорума суолланар сөп онуттан Пушкин туһунан кэпсээтэххэ элбэх Пушкин хаам интириэһинэй тугуй диэ бары бэккэ диэн билэҕит кини эбэтэ кинини ньээҥкэтэ эбэтэ булда ньээҥкэтэ Арина Родионовна Яковлева сүрдээҕин таптыыр оҕотун хэптэ уонна дьэ киниэ будьурхай баттахтаах хап-харычаан оҕотугар дьэдьэххай туох бөҕөтө кэпсиир остуоруйа бөҕөтө кэпсиир дьи ол гынан баран поэт хараҕын өҥө халлаан күөх эрдигэ доҕоттор сөп чэ уонна бары билэҕит кини Африкаттан төрүттээҕин бүгүн киэһэ биһи кэннибититтэн сонуннар, хонуннар кэнниттэн уонна диэн биэрии буолуоҕа. Уонна диэн биэриигэ Африкаттан ыалдьыттар, Хаха иһигэр олорор биһиги ыалдьыттарбыт ааһа Пушкин аймахтара манна ыалдьыттыахтара хэптэ. Онон уонна диэн ыччакын ыла биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сөп кылгас реклама тохтобул кэннэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги эмиэ салгыы оонньуутун ыытыахпыт. Дьэ бу Алеандралаах Василий дьэ салгыы дьэ хайдах киирсэллэр эбит ону дьэ илэ харахпытынан көрүөхпүт, эт кулгаахпытынан истиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолун. Дети курдук көрүөх бэтэрээт түгэр рекламабыт бүтэ оҕуста. Уоннаттан салгыы биһиэхэ Василий Охлопков уонна Алеандра Татонова ол сүдүк киирсэн эрэллэр. Үрүҥ көмүс мэтээл икки сыйдыгар киирэллэр. Сөп. Простыгының үһүс эбит кырдьык. Сөп дьэрэ, онон болҕойобут. 5000 солкуобайдаах харчынан 5000 солкуобайдаах харчыны харахтыы көрдүгүт? Наһаа үчүгэй. Аһар. Дьэрэ ол харчы хаһааҥҥыттан дьэ итинник купюрунан туттар буолдубут. Хас сыллаахтан? 2001, 2006, 2008, 2012. Оранжевая хотурдаада А, маны билбэппин олох, кырдьык точно билбэппин. Тохто диир кыаҕым суох. 12 диэхпин сөп. Ханнара 12 диэхпин баҕарам. Тойдахына, отон это оранжевый хотурдаата кыбытылыт. Тоҕолиһин 50 на 50 таһарыга 2012 или там 2008 дии курдук. Биэс тыһыынчалаах купюра өҥө хайдах диэтий? Оранжевый. Так кыһыл оранжевый. Оранжевый дemi, өйдөп розовый да кыһыллыҥ хоҕос кудук 2012 точно. Хотя не знаю. Ол иннинэ баар аты өҥнөөх баар этэ что ли? Биһиги Россия бааныгар хаамы улахан достоинстволаах диэхэ хаамы улахан 12. 12. Олох хойут кэлбитэ. Олох хойут кэлбитэ. Точно 12. Чэрэ хайыгытый? 12. 2012. Аха. 5 тыһыынчалаах купюра. Хас сылаахтан биһи туттабыт? 2012. Эһиэхэ өссө биир көмөлөөхпүт. Отурдаата кэлбитэ. Не так давно. Хайыгыты көмөҕөтүн? Оскуола оскуола үөрэнэр тахмин 5 тыһыынчалаах точно буолбута. Значит, 2012. Хөп, аны тутуран буланы биһи ханнык регион олоробутуй? Субъектка. Дальний Восток. Дальний Восток олоробутчу. Өссө быһатын тақа хака республиктер олоробутчу. Биһиэхэ хайдах түргэнник кэлээччи дуу олох эбитехин карата хаһанар хойтуун игин сөптүү. Бағар киин куораттар эрдэ туттубуттара була. Э, ох. Мин бу Россияға дени Ото карча оборотка кирдәгенә, государствога оборотка кирдәгенә жигинен ол биһи ыраахпыт, чугаспыт оролон ньоһохтах буллаҕа. Банк России. Ага. Сөп. Чере 2012. Мен 12 ян. 50 на 50 аллахпытына 2012 келер или Отон ihe хантан билэҕати ол компьютер бар то атын токуйдан. Тоҕо не хотурдаата келбите. Ага. Боро балааңыт көмөнү туханан көрүңэ. 2012. Ото Ого, давай 2012. Отон холобур Алеандра тоҕоэн итаҕайбакини. Ото мин идаҕабы болбатахпын. 2012. Мин эмиэ олох койут келбите диһан. Да? Онтон эрдэ келбитин тоҕор өйдөөбөппүн. Онон оччоҕуна биһиги көмөбүтүн тухамаппыт. В следующий раз. Ох, Бейска туттуқпыт. Тиидәппитинэ. А вдруг следующего раза не будет? Ото хоптулла. Хоп, Хоппала да? Потому что 50 на 50 тахарыгы 2000 или он на 2012, это точно. О, эһи көмөҕүтүн туханыҥ Тоҕо Туһуннахпытына 2008, он на 2012 келер. Онтон иккини талык потому что хамый койут келле оли. Чона икки талык надо. 2012 талык оли. Мин эмиэ койут келбите диһан. Эһи чона ми хүбэбин ола алылматыгыт. Мин эһи чэһэ, ачан хайыбыды. Хайып болугуты чона. 2012. 2012. Яллах иннигитин бербек чона бики олох харияны таңдыр соспу жана бики сөппе. Кихе толордоғына хуат дейлер. Мин була туос ыллыбыт. Же баа хотон хоригутун ыллыбыт, ыллыбыт. А, жа компьютер на бартын ола жылының орон эрер булукта хеппе. Мин буллаҕына эһиэхэ була көмө диэте хатаабытым ол буллаҕына тэбин. Эһи буллаҕына бу киһи хоруйан биһигини олох көмөбүтүн бартын олох эһиги өссө Атыллаабас хоруйан хаябытын. кыһыл көмүскэ туттуохтаах. Атыллаган кебитин боллар. Итагаяк бит хох тутту атылланы лабы. Сеп, чехеп. Онон көрүөххөйн билин хеп ту сыыха ду. Баалса компьютер бит септэ хоруйу көрдөрөгөр. Онон 5 тыһыынчалаах солкуобай, 5 тыһыынча солкуобайдаах харчынан хаһааҥҥыттан туттабыт диэн ыйытыкпытын дьэрэ септэ хоруй көрүөххөйн уонна дьэ ол кэмне кеми ханан лыаххайын. Баалста. Но, дик но болду тоғыттар. 2006 халаақтан от ыйын 31 күнүттен өссө күнү дьыла барта хурулла хайдер. Онан барыта сөп. Хеп тонун чэ ханааты түермен келенгит наха шүйдік олох биһи биэридин кергеттиги тахан. Онуттан аныгы сырыга олох өссө белемненегит элек турак. Үшөй багай олох коллегалар бэбилер наха бүлүлдер бичер келин беттак Алеандра аппыт дижиктитеди. Оксе жере маны көрөр камераны олох мехидемен бо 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 манны кепте жере дор бу Василий хахага жокко олох хирей харагара огулдук бете уппуну баган эбитсе. Хеп жере онна Алеандра Тотонова. Шеп жере көрөр бу бу бронза. Хепте. Шеп онан же күндү көрәүчүлөр бит биякын хаши бу Азбука канцелярский магазин үлэһиттере шүбәт кыттан кэлбигитигэр барҕа махтал булуохтун уонна эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Септе этэнҥэ шибайт. Чэчерниген тураммыт биһиги Иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйин. Баалыста киириҥ. Аха, үөрэ-көтө көрсөбүт биһиэхэ кытта кэллилэр Прасковья Кузьмина, Амма улууһуттан төрүттээх, Дьокуускай куорат олохтооҕо, филолог үөрэхтээх. Сөп. Уонна Александр Кузьмин, Амма улууһуттан төрүттээх, Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола дириэктэрин солбуйааччы, Юн армия регионнааҕы ыстаабын салайааччыта. Оло үчүгэй. Тэптэрэ эһиги хыыспаппылаппына ыалгыт. Бииргэ төрөөбүт. Эһи бииргэ төрөөбүттэргит дии. Наһаа үчүгэй дии. Сөп. Онон Прасковья Николаевна уонна Александр Николаевич. Сөп. Бииргэ төрөөбүттэргэ бииргэ төрөөбүт хаһыаҕатый? Биһи бэһиэбит. Бэһиэҕит. Улахан дьиэ кэргэн эбит. Сөп аҕамматтан өчө төрүттээххит Амма улууһун. Амма улууһун Олом күөлэ. Сөп. Чэрэ өркөн өй оонньууну көрөөччүгүт. Оонньуу быраабылатын ханатабын? Эбэтэр билэҕит? Билэбит. Билэҕит. Чэ, биири хаамай ханатабын эһиэхэ көмөлөөхпүт икки. Тирэх көмө диэн хаамычыы көмө уонна оттон хин хороор көмөлөһөөччү. Биэһин биэһин диэн эмиэ баар. Эптэ. Сөп. Оны кыттаарыҥ. Онон дьэ бардыбыт бронза мэтээл бастакы ыйытыга доҕоттор. Дьэрэ чэпчэки ыйытыылары дьэрэ таайыаххайыҥ. Хороор чэпчэкилэрбит уустук буолан биэрээччилэр. Дьэ, онон дьэ көрүҥ эрэ. Леонид Гайдай биллэр киинэтин аата «Операция А, Ü, О, У». Хата Ö диэбэтэхтэр дии. Дьэрэ. Да, сөбүлээн көрөр кинилэрбит буолла дии. Барбахта. Операция Ü диэн оттон. А почему Ü диэн вопрос оттон. Тоҕо эрэ диэ. Тоҕо эрэ. Онно эмиэ ыйыталлар актердар. Почему Ü диэн. Оттон Б. Операция Ы. Аха. Сөп, онон операция Ы диэн ыллыгыт. Бу хоруйу. Сөп көрүөххэйин баһаалыста, сөптүү сыыһа дуо? О, наһаа үчүгэй. Сөп. Эрэ. Аха. Иккис ыйытыкка киирэбит. Дьокуускай куорат таһынааҕы бөһүөлэги ааттаан пригороды сөбдере Жиганск, Ленск, Антоновка, Жатай. Дьокуускай куорат таһынааҕы туспа уокурук дии куораттан. Жатай куораттааҕы уокурук. Сөп. Онон Жатай диэн ылабыт. Сөп. Көрдүгү хайдар хороҕор бу күйөх курдук та киһини. Оннук курдук Дьэ барда эмиэ да наһаа билэҕин онтон хайдар киһи ыһыллан хаалды курдук эбит Чэрэ көрүөххэйин доҕоттор сөп сыыһа Жатай диэн. Наһаа үчүгэй, эҕэрдэ. Кыратык кэпсэһэ түһүөххэ, сөп Александр Николаевич оччотугар эн бу юнармия регионнааҕы ыстаабын салайааччыта диэн көрдө. Уонна бу өссө кадетскай оскуола директорын солбуйааччы. Дьэ кып-кыратык кэпсээн ылар. Онно дьэ уолаттары үөтэҕит. Сүрүннээн уолаттар үөрэнэллэр оскуолаҕа. Эрдэстэн 15 кылаас кырлы биһиги оттон бу бастакы президеммин Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан икки сыллаахха тэриллибитэ бу оскуола. Оттон билиҥҥээҥи ылыттан бу оскуола биир республика бастыҥ оскуолатын ахсааныгар киирэр диэтэхпинэ сыыһа буолбата буолуо. Оннуттан ийэ дойдуларыгар бэриниилээх, онтон ийэ дойдуларын көмүскүүр сыаллаах соруктаах оттон эдэр оҕолор биһиэхэ кэлэн үөрэнэллэр. Наһаа үчүгэй. Чэ, билигин өссө хаһааҥҥытаар даҕаны оттон олох маннык патриотическай нравственнай иитии наада курдук ти холобур уолаттарга. Сөп, дьонон эһиги бу оскуолаҕытыгар ситиһиилэри баҕарабыт, үлэҕитигэр хамнаскытыгар. Чэйнеген тураммыт өссө биир ыйытыыны таайан кэбиһиэххэйин. Сөп. Дисней Отобар Дисней мультфильм көрдөхпүт ахан дии оҕо сылдьаммыт. Дисней Скрудж Макдага төбөтүгэр тугу кэтэрий? Кепи, шляпа, берет, цилиндр. Скрудж Макдак диэн оттон миллионер кус баар эбиги. Дядя Скрудж диэннэр ааттыыллар этэ батта. Төбөтүгэр тугу кэтэһэ дьарый? Оттон кепи буотах, берет буотах, шляпа или цилиндр. Оттон цилиндр буолуу диэн Цилиндр диэн Хара. Уһун. Кэтэн. Шляпа диэн кылгас буоллаа дии. Цилиндр диэн уһун буоллаа дии. Цилиндр кэтэн. Сөп. Г. Г. Цилиндр диэтигит. Аха. Эһиитэ ким убайы, ким балыһы эбэтэр төттөрү ким эдьиий, ким быраатый? Бу хаан улахаммыт эдьиийгит уонда түөт уол. Сэп дьэ өтүгэр эдьиий уонна сурдьа диэн буолаҕын иччоҕунна. Сурус. Аха, сурус. Аха. Онон эһиги цилиндр диэҥи тохтоотубут. Цилиндр диэни көрүөххэйиҥ, баһаалыста сөп дуу, сыыһа дуу көрдүбүт эрэ. Аны Баҕар оҕо ырааттаҕа дии былыр тоҕус сылларга баар этэ. Эп Walt Disney мультфильма. Дьэрэ көрүөххэйиҥ. Олус үчүгэй. Сөп. Онон эҕэрдэлиибит. Онуттан салгыы ыйытыктарбытын биһиги реклама тохтобул кэннэ биэриэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит, олох саха телевидениетин ханаалтан ханна да ыраатымаҥ бүгүн бээтинсэ, ол эбэтэр билиини тургутар өркөн өй оонньууну көрө олороҕут. Реклама кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, Өркөн өй оонньууга бииргэ төрөөбүт Прасковья Николаевна уонна Александр Николаевич Кузьминнар оонньуу кытта олороллор. Кинилэр Амма улууһуттан төрүттээхтэр. Сөп, онтон Прасковья Николаевна эн оччотугар бииргэ төрөөбүт бэһиэҕэ тиэтигит, эн улаханнара эдьиийдэрэ буолаҕын. Сөп. Ол аата соҕотох кыыскын өссө төрдүөн уолаттар буолаллар да чоҕуна. Тыы бырааттарыҥ. Дьэ хайдах эбит дьэ бу бырааттаргын дьэ стройдаттын ду хайдах. Хаама хамандыырдыр эн эбиккин дии. Наһаа стройдаттарын стройдаппатаҕым эрээри. То үрдээх истигэн үйүн оҕолор этэ. Онон аһары оннук та конечно уол ол курдук мэниктээн ылааччылар, но оннук аһары бары диэн оҕо. Ото ол гынан баран куруук олох дурдалаах хаххалаах кудаханар буллаа бу буолаттар эйигин бырааттарыҥ ди наһаа үчүгэй Эптэрэ биһиги бронза мэтээлгэ төрдүс ыйытыкпытыгар кэлэбит. Онон дьэрэ болҕойобут ыйытыкпыт маннык. Саха биллэр ырыатын ситэриҥ. Туллук эрэ мөлбөстүүр диэн ырыа баар эптэ. Дьэрэ бу биир тыла көтөн хаалбыт. Ону эһиги ситэрэн толорон бириэхтээххит. Саха биллэр ырыатын ситэриҥ. Туллук эрэ мөлбөстүүр. Дьэрэ хайдах туллук эбитий? Маҥан, саһархай, үрүҥ, кугас. Ото бу саха литературатын классига Алампа биллэр хоһооно ырыа буолбута. Кини кэргэнигэр Дуунньаҕа анаабыт үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр диэн. Сөп дьиэрэ. Көрүөххэйин эрэ Прасковья туох үөрэхтээҕин. Аа, идэлээҕин филолог үөрэхтээҕин сөп дьиэрэ. Онон көрүөххэйин сөптөөх хоруйу. О, наһаа үчүгэй, молодецтар. Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүү диэн чахчы биһиги хахалар олох баар-суох поэппыт Алампа хоһооно, ырыа булбу хоһооно. Сөп дьэрэ салгыы барабыт. Аха, онуоха биһиэхэ билигин бэһис ыйытыкпыт. Манна сөпкө хоруйдаатаххына боруонса мэтээли дьэ талаҕар. Кытаатыҥ. Ханнык көрүҥ кофеҕа киирбэтий? Латте, эспрессо, капучино, Филадельфия. Дьэ бу аатаммыттата хайата кофе буолбатаҕай? Кофе буолбатах. Латте хакаастаталлар дии. Эспрессо хакаастаталлар. Капучино, Филадельфия. Филадельфия диэн оттон суши буолбатах этэ. Ото бу А, Б, В үс бастакы Барыта варианнар кофелар. Оттон Филадельфия диэн оттон суши буолааччы. Балык аскырына. Филадельфия кофе диэни тон истибэтэҕим. Кофе Филадельфия диэн да. Аны ыйанан турар буолааччы батта. Меню. Меню курдук таһаан. Филадельфия кофе ылаҕат туу диэн. Кимде этэликта. Этэҕэ даҕаны ыйыллыбатаҕа даҕаны курдук. Онтон Филадельфия кофеға киирсин Иккиэн уопсай сүбэнэн түмүк Филадельфия диэн түмүккэ кэллигит. Көмө туһаммаккыт. Ханнык көрүн кофега киирбэт. Филадельфия киирбэт. Туһаммаппыт. Туһаммаппыт. Аха. Сепчонон ылыаххайыҥ биһиги Г диэн эппиэтэ. Филадельфия диэн Кузьминнар ханааларыгар кофе бииһин уа буолбатах эбит. Эп, онуттан дьэ Көрүөххэйиҥ доҕоттор. Биһи хоруйгутун ыллыбыт. Оттон эһиги баҕар биллэн турар биһиэхэ манна баристаларбыт баҕар онну кофены астаабаттара буолуо. Баҕар атын дойдуга астыыллары буһараллара буолуо. Сөп. Чэ, көрүөххэйин сөп сыыһа дуо? Сөп, чэ, Филадельфия диэн кырдьык биһи бары бэккэ билэрбитинэн роллы сушига бар буолар бат. Сөп. Чээрэ, бронза медаль ыллыгыт? Наһаа үчүгэй дии. Били билин халгы таймыхытын төһө халгы металл бар главное. Үчү бадык олох тахсан барыахпын сөп. Тэнигин тураммыт металбит баҕар кырдьык тугун тупсары түһүөхайын кыаҕын онон дьэрэ баҕар үрүҥ көмүс металл булан хаалыахпыт. Аҕалыаххайыҥ үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыга. Дьэ, ыйытыктарбыт арый даҕаны уустугурдулар, онон болҕойобут, санатабыт эһиэхэ икки көмөлөөххүт. Дьэ, ол көмөҕүт билигин дьэ хаамай наада буолара буолуо. Бастакы ыйытыкпыт маннык, болҕойобут. Белоруссия халандаарынан листопад диэн ханнык ыйый? Сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Эбэтэр хахалыйдахха балаҕан ыйа, алтынньы, сэтинньи, ахсынньы. Оттон соҕуру соҕуруу Алаас буолла батта кинилэргэ буда. Алаас буоллаҕа дии. Ол иһин октябрь или ноябрь буолуон сөп. Сентябрь Олор билигин ноябрьга Москва даҕаны кылаас курдук Белоруссияны өссө аннараатах буолла. Ягынан октябрь или ноябрь кытык. Тикиттен биттестері буолуон сөп. Күһүн күһүннэрэ кэлэн эбиттэх түһэр кэмэ. Листопад. Октябрь, ноябрь. Октябрь эрдэ бэт курдук да. Биһиэхэ сентябрь саҕаланар буоллаҕына Театры кинилэргэ кыйынан. Арый да улаханнык диэри биһи истээт көрөөчүлэр бидиэт тугу ботугураһалла диэн олох истиэхтэн наһаа баҕардылар. Онон диэри ол иһиллэ гына хаҥарыҥ эрэ. Октябрь эбэтэр ноябрь диэҥҥэ тохтуохпутун баҕарабыт. Дүлэ киһи айтар кудук эттин диэн тыл. Балаҕан ыйа аһаалде ахсынньы оттон ахсынньы диэн ахсынньы буоллаҕа дии. Октябрь эбэтэр ноябрь буолуон сөп. Өссө туох буоллай Александр? Просковья. Эбэтэр көмө баар өссө. Биэхэ или-или диэн эппиэт суох. Хайтын эрэ талыахтаахпыт. Бэһэн бэһэн ыллахпытына октябрь ноябрь хаалаалы де. Ноябрь диэбит дуу, октябрь диэбит дуу. Көмөтө ылыахха. Ханныгы? Чопчу этэр кыым буолар. Ото хороҕор били риск благородное дело иилэди иннэбитер кто не рискует ингеннер балай тот ага сепчере ага тугуре испэт диэн Сэрэ. Тирэх көмөлөбүт чоҕун. Те тирэхтэ ылыахха. Тирэх көмөнү ылаҕын. Сөбдерэ. Онон эдьиийдии сурус а сөпкө эттим аха эдьиий уонна сурус буолар булахатти аха Кузьминнар мунньахтаан бараннар тирэх көмөнү ылар буоллар. Онон дьэрэ баһаалса биһи тирэх көмөнү үөрэ-үөрэ биэрэбит. Аха уонна дьэрэ ол гынан бэйэт эмиэ биир эмит вариант Ноябрь диибин. Ноябрь диибит да? Ну эн бэйэн санаам. Мин октябрь дии санаам. Октябрь мин ноябрь диибит. Ону ханныгы ылабытый? Туохха кэлиэхтээхпитэ. Аха. Октябрь диэн Октябрь буолуохха. Октябрь диэххэ. Чэ, октябрь диэххэ. Листопад диэн октябрь дии саныыгыт. Сөпчөрө Белоруссия халандаарынан, славяннар халандаарынан листопад диэн ханнык ыйый? Биһиги кыттааччыларбыт алтынньы ый диэтилэр, октябрь диэтилэр. Ол гынан баран буккулуннулар, баҕар ноябрь этэ диэтилэр. Ол гынан баран бүтэһиккэ октябрь диэтилэр. Сөп. Ханатабын кинилэр тирэх көмөнү ыллылар. Билигин сыыһар да түгэннэригэр салгыы оонньуулартан хөпкө буоллаҕына хаарыннаах үчүгэй көмөлөрүн солута хуохайытыыга туһаммыт курдук буолаллар. Чэрэ, чэп чэ көрүөххэйиҥ. Сөптөөх хоруйу компьютерби көрдөр. Ноябрь. Дьэ. Чэ, ол гынан хата көмөнү ылбыккыт көмөлөстө батта дии. Онон ноябрь диэммит листопад диэн кинилэргэ халандаардарыгар наһаа үчүгэй. Дии, сөп дьэрэ биллэхпит буолуохтун уонна халгыы баран иһэр булаппыт дии. Туох чииллэри били собака лает, караван идет дии Халгыы бардыбыт. Иккис ыйытыкпыт. Худуоһунньуктар Николай уонна Святослав Рерихтэр бэйэ-бэйэлэригэр кимнээх буолалларый? Биһи быһаардыбыт эн эдьиийэ, эн сурдьа буолаҕын, сурус буолаҕын. Сөптөрө, онон эһиги варианнаргыт Рерихтэр кимнээхтэри бэйэ-бэйэлэригэр инибиилэр, вот бииргэ төрөөбүт убайдыы бырааттыылар. Аҕа уонна оҕо, биирэ аҕата эбит, биирэ уола эбит. Эбэтэр абаҕа сиэн быраат, дядя и племянник диэн тылбаастаатахха уонна көннөрү биир Испаниялаах дьоннор однофамильцы. Ити эһи толкуйдаан, оттон мин ити тоҕо холобур нууччалыы быһаарабын дии биһиги өркөн өй биэриибитин оҕолор эмиэ көрөллөр. Хэптэн оттон оҕолорго быһааран, кинилэр билигин бу өлүктүйбүт тыллары игин умна быһыты билбэттэр да буоллахтара ити. Онон быһааран этэбит ини бии диэн бииргэ төрөөбүт уолаттар инитэ мин өйдүүрбүнэн убай биитэ кини кэнниттэн кэлэр да. Абаҕа диэн аҕаҥ убайа. Вот. Чэ, сиэн быраат диэн племянник диэн этиэххэ сөп. Эһиэхэ өссө биир көмөлөөххүт, биэһин биэһин диэн. Дьэ бу улуу худуоһунньукта диэтэхпинэ ыыспаппыт. Сүрдээҕин оттон Гималай хайаларын иһин рөһүйдаабыт диэн дьахай бу Николай уонна Святослав Рерихтэр кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр кимнээх буолалларый? Худуоһунньуктар билэн олороллоро буолуо. Көмө ылан. У марын дьэ Прасковьяҕа филологын үөрэҕин аһата көмөлөспүтэ. Ото Александр эн үөрэхинэн ким буолаҕыный? Физкультура учуутала. Учуутала буолаҕын. Сөп дьэрэ. Туох диэҥҥэ кэлэн эрэҕитий? Абаҕа сиэн быраат буолаллар. Сөпче, эһиги өссө кыратык толкуйдаан, күнү көрөөчүбүт билигин кинилэр толкуйдуохтара диэри эмиэ кылгас рекламаҕа барыахха, ол кэнниттэн биһиги оонньуохпут. Күндү көрөөччүлэрбит диэри рекламабыт бүттэ. Мантан салгыы олох биһигини биир да реклама биһигини тохтоппот. Онон дьэ олох биэриибит бүтүө диэри олоробут лаҕаччы. Оттон реклама кэмигэр биһиэхэ бу бииргэ төрөөбүттэр Прасковья Кузьмина уонна Александр Кузьмин диэ толкуйдаатылар ахан. Мин олох кырдьыкпынан этэбин. Мин манна реклама кэмигэр олох тугу даҕаны эппэппин даҕаны. Бу туох бар оператордар, туох бар үөһэ олорор звукорежиссердар, инженердэр бары олох этиэхтэрэ эһиэхэ Белоусов тугу даҕаны реклама кэмигэр тугу да эппэт, сибис гыммат. Сөпчэ инне диэн тураммыт туох диэн түмүккэ кэллигитий, баһаалыста худуоһунньуктар Николай уонна Святослав Рерихтэр бэйэ-бэйэлэригэр кимнээх буолалларый? Инибии, аҕа оҕо, абаҕа сиэн быраат, биир распаанньа. Оттон биир худуоһунньуктар диэн талааннаах дьоннор буоллаҕа дии. Ол сыл санааттан да сиэттэрэн биир чугас дьоннор буолуохтарын сөп. Инньэ гынан итинтэн сиэттэрэн кинилэр мин санаабар аҕа оҕо уола уонна аҕата буолуохтарын сөп диэн мин саныыбын. Билбэйим. Мин ба биир араспаанньа буолуо дии саныыбын тоҕо эрэ. Аймахтыы буолбатахтара буолуо. Оттон тоҕо ини диэни холобур быраатын үчүгэй бааты быһаарда дии. Холобур талаан бэриллэр диэн. Оттон эйиэхэ буллаҕына биир Испаниялаах бары, бары талааннаах холобур. Кузьминнар бары ырыаһыттар диэбит. Хоро дьоҥҥоттон природа отдыхает диэн болорбутта. Эмиэ оннук эмиэ бар дии. Оннук эмиэ бар. Ол иһин сөп. Эбэтэр ити Александр токкуйдурунан буоллаҕына наһаа аҕа оҕо прямой буолбакка эрэ абаҕа сиэн быраат буолуон сөп. Эбэтэр. Сөп. Онон хайыыбытый? Бэһин бэһин олордубут. Тumi санаабар иһин биир бу буга санаам иэҕиллэ турар. Да. Аҕа анна оҕо диэн. Санаабар итиннэ тоҕо Тойох кинилэр буттан марын биир хартыынан уруһуйдаабыттар диэн да. Оттон итчен мотах просто. Оттон баҕар бу аҕатын уруһуйун ситэрэн бу уола баҕар уруһуйдаабыт буолуон сөп Онон Сөп. Чэрэ, бу диэн ылан көрүөххэ. Онон? Бу диэн диэбит оччо. Аҕа оҕо. Аҕа оҕо. Но, оҕо. Прасковья хайыбытый? Бырааппытын истэбит туһуотту аатыр биир. Чэ хөбүлэһиэххэ. Хөбүлэһиэххэ диин да. Брен хыстахпына тахсан барабыт. Барабыт, гынан баран. Томна сыыстахадна эн оло буруйум буолбатах. Быраатын Александр Тыдьицгэтин кибиэн диин дьоҥҥо. Чэпчэрэ онон биһиги ыллыбыт да? Ыллыбыт. Аха. Аҕа оҕо диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин Николай уонна Святослав Рерихтэр бэйбэлэригэр кимнээх буолаллар эбитий? Көрүөххэйин. Сөп Аҕа оҕо. Ди. Оти Александр ити туох таатыҥ ээ? Мин ити эмискэ бэйбин хайаатым. Ай биир уруһуй уруһуйдаабыта диэтин да туох диэтин баҕар уола халҕаабыт ити кыратык туохтаан кэлсиппин диэти ону ити болҕомтолоох киһи истэр эбит дии чэ буоллун аныгыскы олох тугу да биллэриэм хуоҕа хуоҕа ол гынан баран иһин биир эрэйдэ кэддьик үчүгэй хэп да наследственность бүтэһик туоххут бар көмөҕүт бар хэп чэрэ орто ыйытыктарбытын халгыыбыт ол курдук Дьэрэ үһүс ыйытык. Үрүҥ көмүс мэтээл. Болҕойобут. Россия президенэ Владимир Владимирович Путин дзюдоҕа билэҕэ кини дзюдоист дзюдоҕа курун даана хасыһый Дьэрэ интириэһинэй да ыйытык. Интириэһинэй. Дьэ дзюдоҕа пояһынан хайыллар дьэ холобур дан диэн ааттыыллар бат да. Дьэ киниэнэ хаһыс яһаныгытый? Төрдүс, алтыс, ахсыс, онус. Төрдүс, алтыс, ахсыс, Онно мин спортка сыһыннаах оҕус киһиэхэ Оо, кынчык даҕаны дии. Александр дьэрэ физкультурабытын дьэрэ бартын ханыаххайын эрэ. Президениттэн анаан-минээн үөрэппэтэхпит гынан баран. Дзюдоист диэн истэбит. Билэбит да. Только Кунан баран дьэ бу төрдүс, алтыс, ахсыс, онус. Хата билин биһи көрөөччүлэрбит таарычча эмиэ хаҥаны сонуну билиэхпит. Дьэрэ биһиги президеммит дьэрэ Путин билэн олороллоро боло. Курун даана хасыһый диэн. Ата биир баар суо бүтэһик көмөҕүт бар. Антугайгытын харахыл харатын курдук харастаан. Дьэ туһаныаххытын сөп, ыарахан ыйытык. Бэһин бэһин долоттача. Көмө ылабыт буоллаҕа диһин биир. Тиэтэр кыам суоҕа бит. Сөп. О, дьэ били тирэх көмөбүт баар эбитэ буолар э? Ноябрьга туттан кэлсиппит. Ноябрьга. Ноябрьга туттан. Чэрэ, билэн олороҥҥут туһаммыккыт чөттөн эһиги. Тирэх көмөҕөтүн. Билигин дьэ биэһэн биэһэн диэни баалыста компьютербыт икки сыыһа хоруй туоратан кэбис, уонна оттон ол иккиттэн дьэ таайыахтара буллаҕа. Дьэрэ баһаалса компьютербит өлбө толкуйдуур ок алтыс уонна ахсыс диэн хаалла. Ахсыс. Дьэрэ. Ханныга Алтыс бол. Кини бастакыны ылаллар да, киһи үсүһү оннук баран иһэр эбит. Бу дзюдоҕа диэн олох хаһан даҕаны анаан минээн мин көрүгүм буолбатах этэ диэн. Эн көрүҥүн ханыы? Мені тустуу те боллаға. Оксе. Онта жаркына хажыбытым. Аха, аха, оттан көңүл тустуу. Тустуу боппуруһу бит олгаттан эппиттеми бит. Бу дзюдоны бетах болмамыт. Яким қағыз бу тон туу курдук болу де. Долгутулах бахатыр маны президиемит. Туу курдук болу де. Аха, норматив курдук бухалахпат да. Алтыс, ахсыс. Отон кухана оқтук. Киссер спортсменга ахсанырар кире бухалах. Онон? Ахсыс болу. Мен алтыс денге Александр. Мен ақсыз. Эми хайдысты гитта. Ми хайдысты. Дере. Ақсыз, ақсыз. Ақсыз. Бастыкы 2-3 тен бара тура. Оңғарлы барар да. Онус тен бар еді. Онус бар еді. Олар текени алтыска тиен мұрын бүппүтө болууда. Кини студентни хыджан жарыктаннага же, онны били сулуспалы хыджан эме жарыктанар. Оннуттан хим бир туга баран ихер боллаа ди. Норматива. Дина хаду. Оча ақсыз дейін. Ақсыз болуын сөп. Алтыгынан бүппүтө ду. Ақсыз. Чере хайыгыти доттор. Алтыс тек. Кыра диханында. Бастыкыны улар 2, 3, 4, 5, алтыгынан 10, 10-га дылы бары бит боллагана. Алтыс аңары, аңары да ақсыз боллагана. Тоҕо рээн алтыс диэх маара. Эше жахабытын Гитебит. Битехик кумак түгө жеричесе токуйда. Восьмой дан. Дан. Шестой дан. Восьмой дан. Десятый дан. Сен қандық дейін? Мен алтыс тек мара. Алтыс тек қатём. Жері олар бір емәті сіді бар, кәді токуйда. Аңара, аңара қалла. Ақсыз демәбіт. Ақсыз, ақсыз. Ох, кені әтелдер де. Бу қайра сүйет тренерге жарықтан бұтегін де. Онтон бу ол тренер эмиетті бу қайхан ми қағыттеген хуруллара бар батта. Бу бин үшүй баштын верен ден онтон норматив күтүп баран ихер болла кені үйе тақсыз. Ақсыз болу. Бүтехик кумак түсті чере туақ теңге? Ақсыз тияққа. Жа ақсыз. Ақсыз сеті. Ақсыз тияққа. Ақсыз сені ыллыбыт. Онна төкөр yoқайын доғыттырытын. Алтыс диен диен барангыт бүтехикке эмиске келен ана ақсызка көһөн қалды гит. Александр Варьянова ча. Чонун ақсыз сені ыллыбыт, оны та көрдөрүң, өтө биллен турар. Отен чехеп, чехеп болдун хеп та. Туох чехпин бағар бутум. Россия президенті Владимир Владимирович Путин дзюдоға курундана қасығы. Чек көрі қайын, әпті қоры бағалыста. Өр бағайы бұққулдан бардын, оттон че бір хана кәллелер бұғыла, бір екі тоғыры эмиске соғытчы. Алты сий олар бүттіре, оны чере көрі бағалыста. Бүте хекке келе. Ол хин қаддақары кені хитихилях болуқтаға болуға ди. Онан аха оттоку келен тоқтан қалбатық болуқтаа. Наха, шүйесеп чере. Көрі қайна бұнда қасқа барды хуқты. Банда бағасыты көддірің ере. Ол көрің ол. Ол жақай кәхетен ақан әрер ол кейі. Хеп, жақай күшті. Жи, бу дече оло ситхи бола хеп кеттин Александр. Чачы дзюдога он бар бит дам. Оны кини аксыга. Хеп хидда шуйди. Онон Просковия бракын истибитин үшүгей. Үшүгей. Да, хеп. Чэ үчүгэй хатымынан биһи наһаа үөрдүбүт. Бу президеммитин билбэтэхпинэ хайдах Оруна тайпинг. Эппэ, чэ үчүгэй. Төрдүс ыйытыкка киирэбит. Эмиэ арый даҕаны спортка сыһыаннаах, онон Александр кытатар. Чэ ыйытыкпыт маннык. Азия оҕолоро оонньуулары бары бэккэ диэн билэҕит, өйдүүгүт. Дьэ бу оонньууларга талисман баар этэ, мамонтенок. Аха, сэлии дии хахалы. Дьэ бу мамонтенок. Бу мамонтенокпыт аата ким диэний? Ааттаах аматыгайбыт. Вот. Аата Миша, Слава, Гоша, Рома. Биһиэхэ көстүбэт. Чэрэ Азия оҕолоро оонньуулар талисмана мамонтенок аата ким диэн этэй? Слава. Миша, Слава, Гоша, Рома. Мамонтенок Миша. Мамонтенок Слава. Көмөҕүтүн барытын туһаммыккыт. Гоша. Онон дьэ билигин Рома. Ола бэйэҕит логикаҕытыгар дуу, эбэтэр интуицияҕытыгар дуу, эбэтэр Тоҕо? Ото хайдара оннук истиби курдукпун хайдагара Рома диэни. Тара мамонтенок Миша диэн хайдара Рома. Слава диэн эмиэ. Ким аатын биэрбиттэрэ буолуй? Тоҕо бу мамонтенок бар да бар, онтон бу кырдьык аата Азия оҕолоро. Тоҕо 16 сыллаахха тэриллэр. Тоҕо Рома диэхтээхтэрий? Мамонтенок Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһиннэн тоҕон тэрилиннэҕэ дии. Баҕар Михаил Ефимович тэриллибитэ гынан баран. Миша Ну хайда эрэ Мамонтенок Миша диэн хайда эрэ истибэтэх курдукпун дии. Мамонтенок Миша диэн. Мамонтенок Рома. Тара Мамонтенок Рома. Слава Гоша буолбатахтар, да? Ото Слава диэн кыайыы игин. Аха, Там е буолун сөп команд. Курдук гынан баран хайда эрэ Мамонтенок Рома. Хайда эрэ Рома диэни истибит курдукпун. Мамонтенок Рома дэһэллэрин. Миша диэн. Мамонтенок Миша. Михаил Ефимович аатын сыһырыхтарын хөп гынан баран истибэтэҕим Рома. Рома буолан хөп. Эрэ маны өйүм түгэҕэр Рома диэн дээрэ хайыр кэлэр. Мин логика быһыытынан ото ким ким эрэ аатын биэриэхтээхтэр ба. Холобура Мамонтеногу айаллар, онно я ким эрэ аатын биэриэх, ким эрэ диэн ааттаах буолуохтаах буоллаҕа. То Рома, Роман Дмитриев аатын биэрбиттэр ол Бастакы Олимпиас, Олимпийскай чемпиона. Эмиэ буолуон сөп. Биэрбиттэр ол. Миша диэн. Миша. Роман Михайлович онно баар буоллаҕа дии. Онно баар. Кини баар. Аа, чоҕуна ким умаппытай? Факелы. Факелы да, бастакы оонньууларга. Роман Михайлович умаппыта буолуо да. Ох, оҕо умаппыта буолаах кыттыбыта. Спиридонов иин умаппыта буолуо. Кыттааччы. Мин Николай Чукров умаппыта. Чоҕу кини Ленин Спиридонов кыттыбыта, онно кыайбыта быһылаах. Хадара Николай Чукров умаппыта диэн Чукровту. Өннүк биһи биллэр спортсменмыт умаппыта. Рома Миша. Чекиттэн биирдэстэрэ. Рома. Рома диэх маарам. Рома. Вот точно Рома диэн Миша. Оччоҕуна ханныкка тохтоотугутуй? Рома. Рома. Мамонтенок Рома диэн курдук этэ. Аха, сеп онон чэбиһи Рома диэни ылыаххайыҥ уонна дьэ кэтэһэбит. Миша, Слава, Гоша диэн кимнээх аттары? Президеннэр А, бу. Президеннэрбит ааттара. Михаил Ефимович, Вячеслав Анатольевич уонна Егор Афанасьевич. Борисов буолуохтарын сөп Рома болу. Роман Дмитриев аатын бербит буолуохтаахтар. Бастакы олимпийскай чемпион. Сөпче. Аха. Рома диэни биһи ылбыппыт уонна көрүөххэйиҥ сөп. Сөп тусыһа ду. Оу, тебет. Тебет. Молодецтар. Биир бар эбит. Ола бастакы олимпийскай чемпиоммут Роман Михайлович Дмитриев аатынан биһиги мамонтенокпут Рома диэн ааттаах. Наһаа үчүгэй Молодецтар, молодецтар. Аны бу туран олорон көрдүм эһэп Ону Александры көрөн ыллым. Уонна хайдах эрэ эмискэ баҕайы эһи Амматтан төрүттээхпит диэтити хайда эрэ хахааччаҕа майгыннаттын. Режиссер эбитим буоллар эйин хахааччы ролгар ылыа этим диye. Майгыннатааччылар да. Майгыннатааччылар. Дere режиссердер болҕомтоҕо ылыҥ эрэ. Өссө биир табаарыһым амтаммаҕа үлэлии иһинден. Наар хахааччы дьан ааттыыр этим. Isi бар дии. Хахааччы дорообо дии. Күлээччи. Кырдьык оннук эбитчи. Сеһаата биир дойдулааххыт, аны маарынныыгын игин. Эп жер халгыы бардыбыт, наһаа үөрдү үөрүмүөххэ билэн хомойон хаалыахха. Бэһис ыйдыкпыт. Дьэ кытаатыҥ. Билигин сепке биэтээтэххитинэ хоруйдаатаххытына үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Сөп. Дьэрэ ыйытыкпыт маннык. Арыйда уустук ыйытык. Манна хантан да туохтан да иилит халан ыларгытта хуох курдук. Дьэрэ саахар саахарнай баатаны саахартан баатаны ким айбытай? Агроном, ткач, пасечник, дантист. Агроном, ткач, пасечник, дантист. То бары да аяқты. Саахартан баатаны оттон бары бэкке диэн билэҕит. Төһө хиэччигитий диэбитин наһаа оҕо хаайыҥҥыт наһаа аанньахтар. Тоҕо сылдьан сиилэ этибит буоллаҕа дии. Дин оҕолор эмиэ сөбүлээн сииллэр дии. Пааркаҕа тан дииллэр. Дантист отто тиис оҥорооччу пасечник диэн Мүөттээх ыҥыраны ыытар Ткач диэн оттон хайыр киһи батта. Таҥас өрөөччүтэ этэ батта. Агроном диэн том туохха хайдыр киһи буоллаа дии. Хонууга үүнээни кытта. Сахарнай тростниктар оҥоһуллар ботах этэ. Сахар, сахарнай. Сахарнай баата. Оҥоһуллар. Ол гынан баран ткач хайдары кини били туохха майгынныыр дии. Маннык эргитэн оҥороллор да. Таҥаһы оҥорор. Өрөр курдук. Таҥаһы өрөр курдук. Былыргы маннык. Онтон сахарнай баатан эй бere оннук эриллибит баата үүнээйи буоллаҕа дигини тростник ону агроном киһиттэн хомуйа сылдьан көрүөн онтон оттаан таһаарыан эптэ агрономия буолла тыа хаһаайыстыбата тростник ону саахары көрөстө сылдьан баата оҥорукка Сахарнай баата. Аты бу агроном эбэтэр ткач чоҕуна да итиккиттэн бүттэстэрин Олохто дантист айбыта. Манна дантист тохсоһуннааҕай тиис оҥорооччу Дантист хонууга кэлэн баран агроном толох көнөтүнэн токуйдаатахха агроном буолуон сөп агроном үүнээйини кытта сыһыаннаах ткач диэн эмиэ буолуон сөп Кини манна тростнигы-тан туох эрэ оҥороллор да. Сахарный тростник. Мин тугу атыны куйаара гынным. Хомууга тугу хомуйаллар этэй? Били Америкаҕа туох хомуйаллар этэй? А холуоппах хомуйаллар батта ол атын баллаа дии. Бу манна сыһыаннаах буолла. Чэрэ Оған тростник тентен чаһабытын дай. Сахар орсана сахарный тростниктан ону хомуйаллар. Ол баата. Баатаны. Чоҕоно. Ду мүөт оҥорор. Ыҥырыы иитэр киһи да. Буолан хаалбыт. Хороо мен маннык чахалартан куттанааччыбын. Олох хайда бүтэһик кумах түсте олох. Кутталлаах таайа. Ткач диһанын тоҕо. Үлэ маннык таҥас өрөллөрүгэр оннук курдук маны эриллэн таһаараллар эрийэн. Онтон саахар курдук буолан тахсыбытын хайаллар Оннук эрийэн оҥоруохха Бүтэһик кумах түстэ. Дьэ, оччоҕуна сүбэлэһэн бараммыт Б диэбиттэ. Ткач. Ткач Дьэ, үрдээҕин быһаардыгыт, биһи иһиттибит. Отон пасечник да эмиэ булун сөп буллаҕа. Буолуон сөп. Маннык да сыйдаха мүөт барыта хайдар булан хаалар быт. Бу туохха минньигэскэ быһаччы сыһан. Агроном эмиэ буолуон сөп. Буолуон сөп. Ткач эмиэ буолуон сөп. Буолуон сөп. Ол гынан биир туора баҕайы дантист бар диэн. Антыра сыһана Ол киһибит айдады. Дантист идэлээх киһиттэн. Ким баҕар буолуон сөп. Гынан баран манна сыһыаннаах киһи айбыт буолуон сөп. Тыкач Дьэ тыкач диэххэ. Тыкач диэни биһиги ыллыбыт уонна дьэ кэтэһэбит. Кинилэр олох харахтарыгар ойуулаан көрдүлэр. Бу араас көбүөрдэри, таҥастары дьэ оҥорор тыкачтар ордук чугас буолуохтарын сөп диде. Саахартан баатаны ким айбытай? Сөптөөх хоруй, баһаалыста. Оу! Балар кырдьык. О, мин эһиэхэ олох үрүҥ көмүс мэтээли олох Олох бэт кыранан 1897 сыллаах 19 сүйэ бүтүүтүгэр аха дантист Уильям Моррисон диэн киһи айбыт. Уонна хомойуох иһин мин эһиэхэ кыайан хайдах да быһаарар кыаҕым суох. Тоҕо бу дантист айбытын, то бар литератураны, то бар сайты бардан хаһаатаатым, тоҕо кини ити тоҕура атыттарга киһи кижи киһин сиэттэрэр батта дии. Иһин чугаһата хатыгын дит кашин. Ото бу киһиэхэ туох да быһаарыыта Дьикти баҕайы. Онон дьэ баһаалсалаах Прасковья уонна Александр ханаҕатын түһэримэҥ, наһаа үчүгүйдүк кытынныгыт. Аха, онон эһиэхэ мин дьэ, ой, өссө кэлэргит эбитэ буолар диэн олох дьэ сайыһа хаалабын, наһаа да үчүгүйдүк кытынныгыт. Прасковья Николаевнаҕа өччүтэ олох үчүгүйдү, өркүн өйгө хоруктаах, наһаа үчүгүйдү бу өйдүү саныы сылдьаргытыгар мэтээли, боруонса мэтээли уонна дьэ Александр Николаевич кытаат эптэ. Ону этэбин бииргэ төрөөбүттэр эдьиийдии быраат олох бүгүн наһаа үчүгүйдүк кытыннылар. Инигин даҕаны эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Онон өссө бириэмэ көһүннэрэр биһиэхэ манна сууйа киирэ сылдьаарыҥ. Үлэҕэ хамнаскыны ситиһиилэри баҕарабын. Дьолооргуну үчүгэй оонньуубут иһин махтанабыт. Көрсүөххэ диибит. Сөп. Уоннаттан күнү күрээшэбитчэрэ үһүс кыттааччыларбытын көрсөн кэбиһиэххэ. Ааха. Кимнэ биһиэхэ айаннаан тигинээн кэллилэрий доҕоттор. Ол курдук Венера Ивановна Нератова, аха, үс оҕолоох ийэ билигин оҕотун көрөн олорор Нам улууһунтан төрүттээх. Сөптөрө Кинеттигэр Оля Нератова Нам улууһун Салбаҥ орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Ол аата Венера Ивановна бу кыыскын кытта кэлли. Балтым. Балтын кэллэ. Хөп. Хөп дьэрэ барыт манна букуллан бараагынным. Хөп. Вера Ивановна оччоно балтын кытта кэллэ. Венера. Вера. Венера. Венера. Сөп дьэрэ Венера. Уонна Оля Нератова. Сөп. Эһиги бу Салбан орто оскуолатын уон биис кылааһын үөрэнээччи Салбантан кэллин да Хабата кэлбин, бүгүн кэлбин. Тыый да? Отон аныгыскы өссө кыайан кэлэҕин дуһуохту? Кэлэр ини Кэлэр инигин да? Ана кэлиэхпин. Сөп, биир ыйытыыны ыйытан кэбиһэбин дуһуохту? Сөп дьэрэ бронза мэтээлгэ бастакы ыйытыыны ыйытан кэбиһиэххэ. Уопсайынан хайдах таһымнаах дьон кэлбиттэрин билэх суохха дии. Калымаана диэн тугуй? Үрүҥ эһэ, тюлень, сиэгэн, таба. Үрүҥ эһэ. Үрүҥ эһэ. Үрүҥ эһэ. Үрүҥ эһэ. Калымаана диэн тугуй? Үрүҥ эһэ диэтий. Үрүҥ эһэ. Тюлень буолбатах да? Оо. Туох да? Аха. Сөп, онон эһигэ хоруйгут? А, үрүҥ эһэ. А, үрүҥ эһэ. Сөп, ыллыбыт көрүөххэ дьэ. Үрүҥ эһэ бүттүү, Калымаана диэн эбэтэр тюлень буолан хаалар. Молодецтар, эҕэрдэ. Сөп, наһаа үчүгэй. Иккис ыйытыыны ыйытан кэбиһиэххэ. Саха телевидениетигэр көстөр ыччат биэриитэ. Оттон, онтон, оччоҕо уоннайы. Ыччат биэриитэ. Ханнык биэриини? Короче, билин буола турар да. Дьэ буола турар. Бу билин биһиги кэннибиттэн сөп буолаары турар. Аа, маған иппиттери же, истибитаҕын да. Ох. Уонна диэн буотахаты. Да? Чэ, уонна диин да. Бэппин ээ, маған тоқыра диэбиттэрэ аһаҕа. Септер онон ханныка кэллигитий? Чэ, Топ Бен эдии. Мен билбэппин, мен точно. Дьэрэ баһалса Оля этэн кэбис. Г Г уонна. Уонна диэн дие. Сөп, саха телевидениетер көстөр ыччат бииритэ уонна диэтэ Оля Нератова. Сөп сыыһа дуо? Аха. Эксатуция. Хаамай сөп дьэрэ хата оччоҕо инни мубадаҕа битчи. Оччоҕо диэбиккит оччоҕо диэлии тигит бат да. Онон уонна диэн биэрии билигин сотору кэминэн буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһи ханаалбытыттан ханна даҕаны ыраатымаҥ, тэйимэҥ. Бүгүн отто биһиги де ыраах күннээх Африкаттан хаҕа иһигэр олорор ыччаттар тустарынан дьэ уонна биэриигэ эһиги билиэххит көрүөххүт режиссер Саймон Сергеев. Хепчеттон биһиэхэ Венера уонна Оля кэлэр бээтинсэҕэ эһигини күүтэх хаалабын. Алгы шөбөдүг оонньуохпут, наһаа үчүгэй билистибит. Эһиэхэ сиһилэри баҕарабыт. Онон күнү көрөөччүлэрбит кэлэр өркөн биэриигэ көрсүөххэ диэри.